Kuidas hästi vastupidis Starvi kaardiga ja tema vastaseks siis siit tuleb hea sõber ning nende esiautojuht asfaldirallidel Martin Kangur ja tegemist on reaalsel hetkel siis treeninguga ja Oita, Martin Kangur, tänase päeva viimane treenipaar, pärast seda siis juba saab näha siin samas Tallinna lauluväljakul Delfi rallipäeval ja juba kihutamas toodata Janis WRC koos valitud kaardilugejaga. See oli siis ka loosimise alusel Jaapani õnnenumber 8, nagu siin juba öeldud oli. Ja pärast seda siis on ees ootamas meile võistluste ametlik oomine. Ja nüüd, kui olete kõik need treenid ära vaadanud, siis võib-olla juba sellisel asjatundlikumal kiivul saate ka tegeleda ennustamisega, kes siis on need kõige kiiremad siin. Ja selleks minge siis aadressile tefi.tv.ralli ja panna sinna kirja seda arvata, et tänasel rallipäeval siis võitvad ennustusvõistlusega seal tegemist on ja ennustusvõistluse võitjate või õigest vastanud vahel ja varmalt teid saab olla päris palju. Loositakse välja kaks õnnelikku, vaid kaks õnnelikku ja need kaks õnnelikku siis saavad kas olipet 8 inimeses korraliku kordialamuse või siis, ja siis ka vippääsmed, kaks vippääsed Neste Rally Finlandile tulevad on sellised igati korralikud ja maalatud auhinnad. Nii et Delfi.tv kasvis ralli. Saate siis oma õhusaks rääda, et siis on näha võtta ja Martin Kanguri treening sõitus. Ei ole veel mingi vastasseis, kuigi lihtsalt selline väikene töötamine siin käib, siis nad ju näevad, millise huumor on siit üle nende lõpumoodel tulevad ja kuskil on, et silma juures kindlasti seda mingil määral jälgitakse. Need, kes on just tulnud, tere tulemast siia Tallinna lauluväljakule Delfi rallipäevale koos Ott Tänaku ja teiste võimsõidustaaridega ning meil on siis käinud praegusel treeningsõidult ja viimane treeningsõidult paar on ajal ning olete jõudnud täiesti liiga päeval olete ringi nautilise rõõsa vastastaaril saadud tehniline probleem. Aga õnneks on kõik terved ja seda on siis seda, et võib natuke väga ja võime vaikselt selle Martin-Kanguri kaardiselt ära. Ja näitab taaskord seda, et mootorisport on ette arvamatu ja iga juhul kõikide publiku seas viimivad inimesed ka, et jälgime pidevalt, mis toimub, kui tulevad. Turvameetmed on siin korralikud ja tõenäoliselt piisavas kauguses rajad, siis igal juhul olgem ettevaatlikud ning ja peaks olema õnnelik kaardiluge eksperiments, kui siin välja loositi pressikonverentsi ja nüüd natukene sellist sõõrikute uudistamist seal kõik ees, nii et oigus liigub seal uus Jaanis WRC ja luvan, et kes te siin algul olete lavajärjest pange ka telefoni valmis, te saate nagu oma elu Instagrami storyt teha. Et WRC auto tuleb teile nii lähedale, et peale teile enne nii lähedale tulnud ja olen siin valmis. Seniks on siis väikele selline suurmoment sealt ülevaatega. Selle autoga seal nende puude vahel kõige lihtsam nikkeid on rõve, aga põhiasjad on ikka need, mis seal on. Nii, ja nüüd suudame siia, katsi peale. Aga teeme kisa ka või? Oot täna! Ja nüüd alas on ka valmis. Spetsiaalne T-särgi kaur. Tervitage! Tervitage! Viis õnnelikku saavad nüüd T-särgi kaurist endale.
Patees läbi. Üks. Ilusti püütud. Tule siit järjest. Õige, tege kisa, tege kisa. Kaks läks sealt. Näidake ka, mille jaoks te täna siia olete tulnud. Selleks, et saame üks kõva kogemus Teepi Rallipäevalt koos Ott Tänakoga. Ja hakkab tulema, hakkab tulema. Assa, läks sinna iskusse. See natuke võib isegi mõelda väike kokkumäng, ma arvan. Nii, oppa! Ja see on alles tegelikult sõbrani warm-up'e. Õhtu on noor. Ott Tänak! Teeme välja Ott Tänakuga täna siin Tallinna lauluväljakul. Ja ma arvan, et siit päris niimoodi vanaema stiilis ei lahkuta. Siin joonistameks veel korralikult võib-olla mõned sõõrikud ka. Ja need õnnetud inimesed, kes ei saanud praegusel hetkel Ott Tänaku fännisärki, siis seal värava juures on olemas Ott Tänaku fännshop. Sealt saate osta endale puffe, teesärke, korralike selliseid soojemaid jopesid ja kõike muid jutte. Ka talvemütsi. Tarkiimine ostab juba tegelikult suve talvemütsi ära. Nii et kui nüüd siis otsid tähe, ma tahaks, et teie teeksite ka korraliku kisa. Tänase päeva kangelane Ott Tänak ning loomulikult Toyota Yaris WRC. Jätkame rallisõitjatega juba suhteliselt varajases nooruses autospordiga alustanud kolmekorda Eesti meister autorallis Rainer Aus. Soome rallisõitja viimasel ajal väga aktiivselt võistelnud ei ole, aga see on tema esimene võistlus üldse Eestis, Jarkko Miettinen. Soomlastest mitte soomlaste juurde esimene mitte soomlane, kes tulnud Soome meistriks autorallis koos Martin Järveojaga ning osalenud ka autoralli MM-sarjas WRC 2 arvestuses 2014. aastal viies koht Karl Kruda! Üle 150 stardi, seal kus on autosport ja bensiinirõhm, seal on ka tema mitmekordne autoralli Eesti meister, osalenud pea igal autospordi disipliinil, ilmselt on muutumata jäänud drift ja veoautokross, Margus Murakas! Sõitja, kellel on olemas ka kogemus Formel 1 autoga sõitmisest, väga tugev ning rohkusvaheliste tiitlitega kaarditaust, Formel Renault 2.0 Euro Cup sarja võitja ja Formel Renault 3.5 sarjas sõite võitnud ning viimasel ajal tegelenud noorte treenimisega ja võidusõidu insenerina Kevin Korjus! Järgmine mees, ma usun, et on krosskaltidega küllaltki hästi sina peal. Ettevõtja, autospordifänne ning 2018. aasta hetke CrossKart Extreme
Eesti meistrivõistluste liider Eero Nõgene. Eesti parim rallikrossi sõitja viimastel aastatel mitmekord Eesti meister Euroopa meistrivõistlustel tulnud poodiumile ja ka hooaja kokkuvõttes saavutanud väga kõrgeid kohti ja hetkel Euroopa meistrivõistluste kuuenda kohal Janno Ligur. Rallisõitja, täna rohkem võib-olla ettevõtja, osalenud edukalt erinevates rahvusvahelistes sarjades ja moodustab koos Kuldar Sikkuga Ott Tänakul Martin Järvo ja Gravel Crew ehk esiauto meeskonna asfaldivälidel Martin Kangur! Team Estonia liige rahvuste krossil 8 korral muu hulgas ka 2004. aastal, kui Eesti tuli neljandaks. Pälvinud Ameerika mootorrattaspordiliidu oma hooaja eduka muustulnuka tiitli, tulnud jumal teab mitmel korral Eesti meistriks motokrossis Juss Laanso! aasta FIA WRC Akadeemia teine koht, autoralli kolmekordne Eesti meister ja kihutanud ka autoralli MM-sarjas WRC 2 sarjas. Egon Taur! aasta Estonia R2 Challenge võitja ja Eesti meister, möödunud aasta Eesti parim noor rallisportlane tänavune juunior WRC klassi sõitja Ken Torn! Tugev kaardi ja ringrajataust rallisse läinud 20-aastaselt ja tõus oli muljetavaldav ja kiire Soome meister, Euroopa meister, WRC 2 klassi maailmameister koos Janne Fermiga ning möödunud aasta Neste Rally Finland võitja Esa-Pekka Lappi! Eesti kõige edukam kaardilugeja, alustanud rahvusvahelist karjääri Karl Kruuda kõrval aastal 2017, Ott Tänaku kaardilugeja ning kolmekordne MM-ralli võitja, 2017 aasta meeskondlik maailmameister ning MM-i bronks individuaalselt ja viiekordne Eesti meister. Judos, Martin Järvaja! Vaatame, palju on. Kas on veel? Üks on kuulnud. Üks on kuulnud. Kolmekordne autoralli MM-sarja etappi võitja. Sardiinia ja Saksamaa 2017, Argentiina 2018, meeskondlik maailmameister aastast 2017 ning individuaalne bronks hakkab tulema. Koos Martin Järveojaga hetkel autoralli MM-sarjas kõrgetel kohtadel. Eesti aasta meeskondlane 2017 ja see on... Oi! Võistlus on veel ees ja kindlasti hakkab veel kõvemini juhtuma ja loodetavasti ikkagi kõigil õnnelikult, et eesmärk on ikkagi päev lõpusesti sisustada ja head aega veeta. Aitäh, et olete kõik tulnud, väga hea meil on nii palju rahvas näha ja ilmselgelt eestlased on ralli rahvas, et katsu kõik häält teha ja siis selle võrra me hoiame ka rohkem peal. Aitäh, et olete tulnud! Telepoeles, see pole veel kõik. Autoralli neljakordne maailmameister, toetaga suu Racing WRC meeskonna juht, Taavi Järra, Tommi Mäkinen!
once again, welcome to Estonia. Thank you very much. From your perspective, how does it look, all this you can see, how does it look to be in Estonia with your team in Ott Tänak Rally? Well, I'm absolutely happy to see so many of you here, and this whole interest for motorsport, for rallying, supporting us and supporting, and this massive support for Oit and Martin, we would like to, of course, all of us, we would like to see them as world champion in the future, whenever it's going to happen. Thanks for that big support from all of you. You have a lot of experience as your career wins four times world championship title. What can you say to those drivers behind you? Well, for today? I think that they seem to be pretty concentrated, all of them. I think they're not that as compared to somewhere else in Syria. Okei, okay, thank you. Tommi Mäkinen! Ja nüüd loosime, et saame teha ühe sellise ilusa gruppi pildi ka, nii et tulge võibolla siia sõita, tarvuti on ette poole kokku. Esimesed saavad tükitada ja siis saavad saatame Instagrami storidesse, Facebookidesse, igale poole, kus vähegi on, paneme seal pildid kenasti liikuma. Taamid ja ärad, see on Delfi rallipäev Ott Tänakuga ning need on tänase päeva pangelased gladiaatorid, võiks isegi öelda, sest võitjad pääsevad edasi, kaotajad selle mitte, nii et cheer up, üks kõva isa neile! Aitäh kõigile ja mõne hetke pärast aitäh loomulikult eeskätt sõitjatele. Super, teie tööpäev mõne hetke pärast hakkab pihta natuke.
aitäh teile! Tule kas on tulnud laika, või tinni pääs paika. Kohes saab nurde uuesti kurdi aida. Nägu minu pea, pane tagasi tulnud loomule. Kas on tulnud käe paika, nii nagu tegid varem. Kasuta mind ära, pliski liis, olen palju varem stripti isini varem. Kaku mu haagu, kisa meeldis on keel, on täna terav oma eest. Oma läsi nimi teekon, olen iga mul täikka. Ma olen võibolla ongi parem, kui ma et sa kuulad. Nii siis teegi diisi, 95 reliisi. Kuregi mõelda, ma olen ale, kuidas see nimi info. Lase mul olla mina, lase mul olla noor. Lase mind puurist välja, lase mind ette. Lase mul olla toor, lase ma hüppan vette. Pea ees ees, pea teed on sõita mõnus. Aga lase ise mulle need kaks kuulis. Praegu oleks see veed, mida ma teen. Ja ma loodan, et sul olla bus. Ei, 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 Tallinna ei tähe, et te võitsi kutsuda, ei tähe, et te võitsi tulida. Tehk endale ka üks suur aplaus. Ja viimas korral palun, tõske kõik oma käed üles. Aga talle tulla ja tundub, et sellest päris
jätkama asukoht, mida sa tead. Igal juhul siin lauluväljaku poolsel rajaosal näoga raadiotorni poole Rainer Aus ja tema vastas Esa-Pekka Lappi. Järgmine vastasseis ja usun, et siin läheb üsna tihedaks. Me võib-olla neid trenni aega vaatama ei hakka. Kõik on valmis. Start on antud. Võis saada siit väikese reaktsiooni eelise Rainer Aus, aga näis. Ega juhul selline päris tubline võistlus tal on ja Rainer Aus selline võistlus, et iga tal on selles suhtes Roosi tahtel saatelnud selline vastane, et ta läheb selline ilma igasuguse pingeta sõitma, et ta tuleb, mis tuleb. Ja kõige on selline sellist võidukohus, kus on Esa-Pekka Lappi, kes on võimunud aasta Eesti Rainer. Eesti Rainer oli kindlalt võitja rohkem, aga Rainer Ausil on ütleb nii, et see sõit läinud on seal üleval Raja piirdes sellest kinni sõitnud ning paistab küll, et Rainer peab jätkama siit siis nii-öelda Lucky Loser korrus, sest seda sõitu võita on olnud äärmiselt keeruline, millest on olnud ka äärmiselt kaju. Et selline kandiku peal praegu sel hetkel ulatas Esa-Pekka Lapile selle sõidu liigi koha, loomulikult sõit tuleb lõpetada, et enam ei ole midagi juhtunud, kui finissinik pole vannanud. Vahe on siin praegu sel hetkel selline ja Esa-Pekka Lapil võtmas siis jõuda veel viimast sellest vajast ja krosskaardist ning finissinik on valmis ja võib taastab kuvasti pidama. Seal sõid võitja Esa-Pekka Lappi! Ja Rainer Aus pingutab praegu läks kohasti. Kahju loomulikult, et Rainer veel selle sõit niimoodi läks, aga nüüd siis tuleb lihtsalt nii-öelda miinusriigis jätkata ja saab siis võidelda vähemalt kolmanda koha peale näha on, et tegelikult nagu jalga tõstma küll ei ole hakatud, et antakse see täiega minna. Ja saab ka finissi, et Rainer ja kaasi kõva aplaus ja kuulda hakkab. Järgmine võistluspaar siis tuleb meie ette. Rohelise tiimaga kart või rohelise tiima külgidega kart. See on meil Jarko Mietine, Soome võidusõitja ja tema vastas siis Ott Tänaku kaardilugeja Martin Järveoja. Tihele kompetentsiga ja läpsab selle kõrva tegelikult
et on päris hoogsalt saab üle nende väikeste kaugistuste. Need on nagu sellised jonnimunni nupud, et need korra kui pikali löövad uuest üles tagasi. Pole seal täna midagi.
aktiivselt enam mootorispordiga ei tegele, iga on selline for fun, aga tegelikult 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 ja noorte sõitjatega, ehk siis sõidutreeneritega on nad ametis. Aga tänu on tegelikult, aah nüüd, aah natukene pikaks laseb siin just selle kuulile siit tuleb. Sõidutreenerite Kevin Korjus, just Lanso. Läheb siit lakki luuse ringi, nii et mootorispordi võistlustega on õikus välja Estonia korralduses sees ja aitab seal toimetama, nii et see on tõsine entusiast. Rõõm on selliseid sõitjad siin jaos ja tegelikult ei ole lihtne nii palju nimekatele sõitjatele siin vastu, kindlasti astuda. Ja Rando Niiberg peaks siis olema siin laulu paarepoolses krasskaardis ja teisel pool tema vastas Janno Ligul. Ready to race tahvel tõuseb ja järjekolle põhjusõit võib alata.
raske koht , aga ma usun , et ma ei pea räägima ära , tegelikult oli ju kohustuslik . kindlasti on raske sõbrannaga sõita , aga eks me mõlemad ju kiirelt peast teeme massi liigu tõstame ja kõik on õiged , et see on ikkagi sama eesmärgiga , et me oleme kiiresti . suur tänu , aitäh sulle veel kord ning saad siis selle väga ajaloolise , väga olulise täpsuse autoga korraldada . Thank you.
Tormi laua tagant teise kontorisse, ehk siis Jaris Veltse rooli, Ott Tänak ja kõrval siis õnnelik Lukse Tahtel, sinna sattunud kaardilugeja, kes muide juba kui esimest korda Ott selle oma demo WRC-ga tegi, istus ja vaatas ja ütles, et mul juba on natukene selline kahtlane ja kummaline olla. Nii et korralikult seal vip-telgi eest aastavadeid sõõrkuid joonistab. Nii et no, see on juba selline asi, mida ma kujutan ette sõita, et 100%-liselt naudivad ja no teie täpselt samamoodi, nii et kes te siin lauluvaare alla olete, pange nüüd telefonid valmis, pange nüüd telefonid, Instagram story, kõik jutud, nüüd saab, nüüd saab. Ja siin ta on! Siis seal samas raadiotorni juures suht lähedal. Ott Tänaku fännitoodete kood on avatud, saate sealt endale siis osta fännisärgid, nagu öeldud Rally Estonia, Neste Rally Finland, kõik olulised võistlused on tulekul, kus siis nende särkidega on must have. Peate nende särkidega rajanes olema, täpselt nii ta on, nii et sealt saate endale Eestimaa kliimasse erinevaid sobivaid riidid on särgid, on sellised korralikud softshellid, mütsid, talve mütsi võib ka praegu ära osta, sest kunagi ei teada, milline silm saab tulema. Ja teegi nüüd kõvasti kisa, sest see on tänane viimane demosõit selle Toyota Yaris WRC-ga. Presidenti Akito Toyota juurde ilmselt muuseumisse. Nii et väga selline väärik ajalooga auto. Ja Ott Tänak selle roolis siis teile täna siin Tallinna lauluväljakul show tegemas. Märkimisväline ongi jah see, et sisuliselt viimane selline suur avalik esinemine sellel autol siin ongi. Nii et veel siis üle korratud, kes fännisärki praegu siit T-särgi kaurist ei saanud, siis neid on võimalik Ott Tänaku fännipoest osta. Kell on nüüd meil saanud 19:40.
minu vastas. Thank you.
Elevus tekkima ja kindlasti peab ka siin rohkem suruma, aga kui
Aitäh kõigile selle kõrgele, et oli aastatud nii vähem, aastat 2019.